kecheng. Usuka Bokolia Regional Committee arpu kachelar amei padopon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Samin Malin Terangpi, lasi non angton pen birta arju-ik tha. Vothatlangso Serdihun kapathu aklam along Khel Maharan pini pen pangcheng ponlo. MLA Rupsing Teron, DC Krishna Barua pen chenglok ongdung kethe kiding atum chetongdun. 100 meters, 200 meter, 800 meter race, football, volleyball, kho kho heihui kepathu chepatepon. Matijong 12 arnisi bangso kepathu pajutponji pusi birta longpon. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Khel Maharan aputhak abangke lake mane government pensi laso ke kapangrumlo. Khel Maharan chot kali mane lun kan ta chepate itum piponlo. Lasi Khel Maharan abangke aphrang mane MAC constituency level kejut-etlo. Hadak kachepate ke-un atum si non abangke LA level pini kecheng. Para mo tarik 14 pijutpo, laso ke-un atum abangke state level ta ako pachepate to jutpo. State level ke-un atum abangke national level so si angdeng angdeng dampo. Laso bole ko abangke sorkar atum matha abangke non kethu ave ave mi atum aphan. Mane kapathu ajeng abang ta mane kethek pon angthur pon nai. Lasi alangtum abangke methang adim do chotchok ke district level pen danglok, state level pen danglok, mane state level, national level ta de do ne. Laso aputhak si mane sorkar atum kamatha si non abangke laso akam abangke kecheng ponlo. Mane neli thanlo lake kapathu jari pu kali lun kan ta. Mane Sanskriti Maha Hongram pu ta itum dak cheng ponlo, dak abangke basically ke Karbi atum lun kekan. Laso abarim abang ta ove itum ta thekbom nangji, sorkar atum laso abang ta kamatha pon dolo. Lapen itum pudam nang, Assam along pu ta Bhupen Hazarika alun ta katene itum dolo, lahai ta so ove itum thek nangji. Pen Jyoti Hongit, Rabha Hongit lahai ta thek nangji. Lasi lahai pu pangrum pen abangke, itum abangke ove itum ta thek nangji apotsi, tene de pen mo phi angno ta thek nangji apotsi, sorkar atum laso kamatha apotsi, laso abang asai abang kedeng ponlo. আমি MAC লেভেলত যেতিয়া কৰিছিলোঁ, তাত পাৰ্টিচিপেশ্যন খুব ভাল আছিলে। আৰু আমি দূৰ দূৰণিৰ পৰা ল'ৰা ছোৱালীখিনি আহিছিলে আৰু তেওঁলোকে তাত পাৰ্টিচিপেট কৰিছিলে। আজি তেওঁলোকে তাত যিখিনি আমি প্ৰতিযোগী, আমি বিশেষ প্ৰতিযোগীখিনি যিখিনি তেওঁলোকে প্ৰাইজ ল'বলৈ সক্ষম হ'ল, তেখেতসকলক ইয়ালৈ আমি লৈ আহিছোঁ। আৰু আজি আমি 2 তাৰিখৰ পৰা 14 তাৰিখলৈকে আমি ইয়াত LAC level প্ৰতিযোগিতাখিনি অনুষ্ঠিত কৰিম। আৰু তাৰ বাবে আমাৰ নটা MAC সমষ্টিৰ পৰা হেৰি, খেলুৱৈসকল আহিছে। আজি আমি এথলেটিক্সেৰে ইয়াত আৰম্ভ কৰিলোঁ। মই সকলোকে তাৰ বাবে শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। Bokolia rongsopi along kedo Bokolia PHE IB along Usuka Bokolia Regional Committee arpu kachelar amei padopon. Usuka Bokolia Regional Committee ameiphu Subhas Killing kacharipon amei along Usuka Tiripi amei, ameiphu Bibison Teron, kongchungbang Jintu Hazarika, toklang chungbang Sarmen Hanse pen chenglok ongdung Usuka klembang atum chetongdun. Penang an chingvai chingsaidet aphi Subhas Killing aphan meiphu lapen Mitesh Gupta aphan chungbang arpu pekponsi ingtangkring pen Usuka Bokolia Regional Committee sengponlo. Karbi Anglong alongri toklang ahin kapachingthurponji aphan, keklem kedamponji aphan mei along chingvai chingsaipon. Tet thanbang lapen Venture School, College thanbang atum salary mate chiklo abainong kelongledet pen school college an paledamsi lo kethandamji aphan sungpiklo. Lasi KAAC pen tet thanbang lapen Venture School, College thanbang atum aphan salary mate chiklo abainong kepipon serakji aphan chiningripon. Sonsi BJP atum kachari kechokche ajok rat atum sungpiklo. Assam alongri along CAA aron nangkebiponji aphan West Bengal alongri along kapadopon BJP amei along Union Home Minister Amit Shah lapen Union Minister of State for Home Affairs Tenis Mishra pen pangdakponlo. Bangso CAA aron nangkebipon pen Assam alongri along kedo khei barim atum aphan chokche chokam, ratchari, geographical lapen demography ahin phere meme anpin. Lasi CAA aron ke nelitum asong ahin pen ke komantu neta kroidun thekthe lapen chedondun thekthe pusi Usuka Tiripi amei, ameiphu Bibison Teron lapen kongchungbang Jintu Hazarika pen pangdakpon. News Desk, Birta Live. সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা সংগঠনৰ ভেটি শক্তিশালী কৰাৰ উদ্দেশ্যৰে বিভিন্ন ঠাইত ইতিমধ্যে আঞ্চলিক সমিতি, শাখা সমিতি, মহাবিদ্যালয় গোট আৰু স্কুল গোট গঠন কৰা হৈছে। আজিও বকলীয়া নগৰস্থিত বকলীয়া PHE IB সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা বকলীয়া আঞ্চলিক সমিতি পুনৰ গঠন কৰা হৈছে। আৰু সভাত আগন্তুক দিনবোৰত কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো শৈক্ষিক সমস্যাৰ ওপৰত আমি আপোচবিহীনভাৱে, নিৰৱচ্ছিন্নভাৱে আমি সংগ্ৰাম কৰি যাম বুলি আজি সভাত সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছে। আৰু সাম্প্ৰতিক সময়ত যিটো টেট শিক্ষক আৰু ভেঞ্চাৰ আৰু কলেজ শিক্ষক তেখেতসকলে যিটো মাহে মাহে তেখেতসকলে দৰমহাৰ পৰা বঞ্চিত হৈছে, তাৰ কাৰণে আমি আজি সভাৰ জৰিয়তে কাৰ্বি আংলং autonomous council authority অতি শীঘ্ৰে টেট শিক্ষক আৰু ভেঞ্চাৰ আৰু কলেজ শিক্ষকৰ মাননি বা দৰমহা দিবৰ কাৰণে আমি আহ্বান জনাইছোঁ। আৰু সাম্প্ৰতিক সময়ত এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰে তেখেতসকলে বিভিন্ন জনবিৰোধী নীতি গ্ৰহণ কৰিছে, তাৰ কাৰণে এই সভাত আজি তীব্ৰ ভাষাৰে নিন্দা কৰিছোঁ। আৰু যি সময়ত অসমৰ যিটো কা বলবৎ কৰাৰ কথা, সৌ সেইদিনালৈকে পশ্চিমবংগত কেন্দ্ৰীয় গৃহমন্ত্ৰী অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া আৰু কেন্দ্ৰীয় গৃহ ৰাজ্যমন্ত্ৰী কিঞ্চ মিশ্ৰা ডাঙৰীয়াই ঘোষণা কৰিছে। আমি এই ভাষাত আমি তীব্ৰ ভাষাৰে আমি নিন্দা কৰিছোঁ, কাৰণ আমি কা নেমানো, নেমানো আৰু তাৰ কাৰণে পৰৱৰ্তী সময় বা আগন্তুক দিনবোৰ আমি সংগ্ৰাম চলি যাম। কাৰণ তেখেতসকলে যদি হিন্দুৰ প্ৰতি ইমান প্ৰেম আছে, তেতিয়াহ'লে দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া নিজ গৃহ গুজৰাটত নি পেলাই হিন্দুৰ প্ৰতি তেখেতে তাত সংস্থাপন দি নিজৰ নিদৰ্শন দেখুৱাওক বুলি আজি এই সভাত সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰা হৈছে। Pini abirta lapu-an si ington-iklo, lang-iktha Birta Live.